Empezamos el año con otro teclado mecánico. Sí, Guayaba, ya llevas muchos teclados mecánicos, pero creo que este tiene algo diferente que ofrecernos. Es diferente a todo lo que hemos visto anteriormente. Con ustedes el teclado mecánico Mantistec GK361, un teclado bastante pequeño. Antes que nada quiero comentar que el precio de este teclado es de $55 estadounidenses, colocándolo así entre un teclado relativamente económico en la competencia china. Y quiero agradecer a Banggood por habernos proporcionado el teclado para el revisado. Como siempre te dejo el link en la descripción. Vamos comenzando y quiero decir que este teclado tiene un formato pequeño, es decir 60%. Se debe que el diseño de este teclado es exclusivo para la movilidad o simplemente que no queramos tener un monstruo de teclado en nuestro escritorio. El diseño es sencillo, totalmente en plástico duro acabado mate, que no se siente tan sólido en la parte superior como otros teclados que han llegado a nosotros. Las teclas son de material ABS, en acabado mate, lo que usualmente encontramos en todos los teclados convencionales. Y ojo, que nos encontramos un font diferente. Quiero comentar que en lo personal me ha agradado. Puedes encontrar muy fácil la letra que estás buscando. Los switches que tenemos en este teclado te dejarán boquiabierto, porque nos encontramos una gran cerecita, los Blue Cherry MX auténticos. Para quien haya tenido la experiencia de probarlos son una maravilla, y como siempre es hora de realizar nuestro test de moneda, para obtener que necesitamos aproximadamente 16 monedas de un peso que multiplicando por 3.95 gramos nos da un total de 63.2 gramos de fuerza para poder accionar este teclado. Ahora dejo que sus oídos se deleiten con tan agradable melodía de las teclas. Pero Guayaba, ¿qué le pasaron a las demás teclas? Y es que gracias a la tecla función en la parte derecha vamos a poder acceder a esas teclas usando combinaciones de letras con las ya existentes. Y sí, es un poco más tedioso, pero sí se puede lograr las mismas funciones que realizabas. Y también esta tecla nos va a funcionar para poder programar los modos de iluminación de este teclado. Sí, así es, cuenta con iluminación RGB. Tenemos los típicos modos de iluminación, pero tiene un movimiento mucho más suave, fluido y agradable a la vista. Podemos modificar obviamente el color, velocidad, brillo y obviamente la animación. Pero ¿para qué es ese switch en la parte trasera, Guayaba? Bueno, es fácil, es para autodestruir el teclado. Bueno, es para activar el modo por batería de este teclado, y es que también tiene el modo de conectarse por Bluetooth, y podemos almacenar hasta 3 dispositivos diferentes. Pero, ¿cómo es la experiencia Bluetooth? Quiero comenzar diciendo que tiene un pequeño delay, pero si tienes pensado usarlo en tu oficina o para de vez en cuando escribir en tu tablet o celular, cumplirá con lo prometido. Pero si quieres irte a gaming competitivo, déjame decirte que es jugable. Pero para la experiencia completa de un teclado mecánico, recomiendo usar el cable incluido en la caja. Finalmente puedo concluir lo siguiente. Si estás buscando un teclado mecánico, cualquiera que sea tu uso, creo que este te quedará perfecto. Pero si eres un usuario que constantemente utiliza el teclado numérico o las teclas de función, creo que va a ser algo complicado acostumbrarte al pequeño formato de este teclado. Pero debemos de sacrificar unas cosas por otras. Personalmente quiero decir que me encantó. La utilidad que se le puede dar es inmensa. Su tamaño asegura que cabrá en mi mochila para la próxima LAN party. Y cuando tenga una de esas santas flojeras, por ponerlo en Bluetooth y disfrutar de un buen gaming desde mi sofá. Yo creo que le doy un sello Guayaba aprobatorio a este teclado. Así que yo me despido, soy el hijo de la Guayaba, ya saben, dejar su buen me gusta, suscribirse para ver más contenido como este. Déjenme en los comentarios si ustedes sacrificarían un teclado grande por uno de este formato. Así que nos vemos, hasta la próxima, chao.